Hata ni ulos on na naeng pasahaton nami. Domu tulang boru Siagian. Jala gabe do nasida. Jadi dung balga-balga mangoli ma muse bapakku, dibuat ma boru Simanjuntak. Jadi sorang ma au sian i, jala na pagodang-godangkon ala na pinungka ni boru Siagian do, abangku do na pagodang-godangkon au. Jadi molo marulaon au sogot, na hamu tulangku ingkon jouonku do. Ndang humbardebar baenonku Siagian dohot Simanjuntak. I ma hata ni natua-tua on. I do nangkin na palahusungkon tu hamuna. Molo taringot tu angka sibaenon pe, na hita do huboto hami do i, molo tung tadokkon pe ibana pitu batu bartir di sada tiang na dokdok, na anggo hami tulang ingkon burju do marbere. Jadi antar huantusi ma nangkin sada di pangidoan ulos, na i do na palahusungkon tu ise ma hasahatanna. Mauliate tulang. Tulang nami dua ulos, dongan ni anggota riasok nami tu pinompar anak, sada ma muse tu pinompar boru. Songon i ma di konsepmuna taringot sipasahaton nami parbue ni horong nami, na tu pahompu nami. Mauliate di hamu sahuta nami. Jadi songon i ma sian hami hajo sahuta. Mauliate. Mauliate ma di hamu sahuta nami. Andorang situasi puli songon na paingat.